Саха тылыгар сиэрэ суох диэн этии баар. Ол аата олус сүөргү, түктэри буолууну ааттыыллар. Сиэрэ суох быһыыны олох-дьаһах бэйэтэ булан үөрэтэр, накаастыыр дииллэрэ. Айаал, кутталлаах кэпсээннэр. Мин 2014 сыллаахха колледжы бүтэрэн бараммын Республика Бурятия город Улан-Удэ ол хаҕана ВСГАКе этэ. Ол онно үөрэнэ барбытым. Дьэ онтон үөрэнэ сылдьабын инньэ курдук. Ону 2016 сыллаахха саас этэ. Ол саас хайыырбар үөрэнэ сырыттахпына оҕо сааһым табаарыһа биллибитэ. Абыйга буоллаҕа дии. Детсадтан бииргэ улааппыт табаарыһым Айсен диэн. Миэхэ таххар буоллаҕа дии түлүпүөннээбитэ. Хайа туох хонон братан инньэ курдук. А үөрэнэ сылдьабын, Бурятияҕа баарбын инньэ. Э Бурятияҕа бааргын да инньэ диэбитэ. Ону мин Иркутскайга кэлээри сылдьабын диэбитэ. Аа, то көрсүөхпүт хайыахпыт инньэ диэбитэ. Шашлык оннук туда-сюда күлүйдиэхпит буоллаҕа дии. Шоу шоу инньэ Аны русскай хайаабытын аа үөрбүтүм. Хата табаарыспын көрсөр буоллум диэн хас да сыл буолан баран көрсөр буоллаҕа дии. Кинини кытта кэпсэтэ сылдьар бириэмэбэр Тувинка кыыһы кытта кэпсэтэ этим. Биир ынырык кыраһаабысса баайы кыыс мап-маҥан дьүһүннээх, барыта талбыт курдук хап-хара маннык уппуһун суолтаах Үчүгэй баайдык кэпсэтэбит, мин эйигин жду, короче, аны чээп көрсүөхпүт, мин как раз Иркутскайдаары сылдьабын диэбитэ. Онно Улан Удэттан Иркутскайга дылы маршруткалар айанныыллар. Онтон ол хаҕана чэпчэки этэ. Биир тыһыынчаҕа Улан Удэттан Иркутскайга дылы тиийэҕин диэбит. Чэ тиийдим. Онтон табаарыспын көрүстүм, шашлыктаатыбыт, сауналаатыбыт, ииннии курдук. Уонна оттон күүлэйдээтэхпит дии. Дьэ онно күүлэйдээтибит. Уонна общагатыгар киирбиппит. Общагатыгар киирэн бараммыт эмиэ олордубут, аһаатахпыт дии. Онон киһи ол саҕана били кыыһын кытта билиҥҥээҥҥи кэргэнин кытта били этиспитэ. Өһүргэммитэ дуу, хайаабыта дуу, кыыһырбыта дуу уонна баран хаалбыта короче ханна эрэ. Иркутскайга конкретно билбэт куората буолла дии эмиэ. Вообще эмиэ бастакытын сылдьар буолла Иркутскайга. Хайдах хайдаайын дии санаабытым. Мин короче хаалларан бараабыта. Пахай хайдах буолабын, хайыыны ииннии курдук. Эрийэ сатыыбын, аны недоступен буолаалла. Пахай туох буолбуккун эйиин дии санаатым. Онтон били ол кыыспар биллэбин бу Дайаана диэн ааттаах. Хоруйум ханна бааргын иин Короче, меня мой друг кинул диэтэҕим дии мин. Аны аа сөп миэхэ кэл диэбитэ короче. Кыыһым квартира снимайдаабыт хайа үйэ бэйи тохтоон. Онно тиийдим һэ потом нормально квартира квартира курдук обычнай. Ас иҥин бэлэмнээбит этэ пельмени иин курдук. Үөрүү-көтүү хлеб, майонез уонна туох баар буолуой студент олоҕо киһи ынырыктык дьоллонор буолан Аһаатыбыт, оттон романтика буолаа инньэ Наһаа ону барытын кэпсии олорбот иннибин Онтон хайаатыбыт Чэ оҥостон ыһытыахха диэтибит. Уонна били телевизоры пульту көрдөөтүбүт, пульпут суох. Хайда-хайдаҕа иһин диэбит. Онтон ылан бараммын били кнопкаттан араардахпыт ээ диэн баран араардым уонна утуйдахпыт дии. Дьэ уонна ол утуйа сыттахпытына эмискэччи атах тастара тыаһаан бардылар төгүрүччү. Уонна дьон бөҕө маннык ол хоско, ол квартираҕа киирбитин курдук хаамыы-симии бөҕө буолбута. Оннук ыттахпытына арай телевизорбын маны холбонон кэллэ. Ээ вообще даҕаны диэбитим. Онтон арай иһиттэхпинэ туох эрэ маннык туохха ваннаттан били шампунь иин түһэр тастара иһилиннилэр тык-тык-тык. Арай көрдөхпүнэ ол били мин телевизор маннык уотугар хайдах эрэ хара күлүктэр хаамаллар маннык. Төттөрү-таары бараллар, кэлэллэр диэбит курдук этэ. Кыыһым куттана аалла, ону мин уоскутабын. Мин хайдах эрэ били дьикти баайытык обычно били любой киһи ылла даҕаны куотан хаалыахтара эбит Иккиэн тоҕо эрэ хаалбыппыт билбэтим. Кини эмиэ били туох эмиэ айылҕа оҕото буоллаҕа дии ити ойуун иин диэн теманы хайыыллар билэллэр буоллаҕа дьэ. Ол манна Олордохпутуна, били, түннүк буоллаҕа дии. Ол түннүккэ били сторатыгар хайда эрэ уот-күөс үүммэҕэ буола түспүтэ эмискэ баайы. Ыспаарка уота барбатта. Ол уота маннык тук-тук-тук-тук-тук тыган барбыта. Дьэ онно хайдах хайдаай диэн курдук ыксааммын онно ол саҕана iPhone 5S-таах сылдьарым. Онно хаарчыкалыыбын буоллаҕа дии, ону вспышкалааммын тук хаарчыкалаатым. Ону уктан кэбиспитим короче. Ону кыыһым этэр бу У меня роду шаманы есть диэбитэ. Походу они меня забирать пришли диэбит курдук эппитэ. Ону биир даҕаны өттүнэн или эттэнии дуу туох дуу иһин дииллэр дии, эттэниим баар дииллэр дии. Оннук ону любой ити маннык ситуацияҕа инник туох эрэ көстүүгэ либо маннык сэрэтэллэр, либо маннык төрүттэрин кэлэн эйиин маннык көрө-истэ сылдьар курдук хайыыллар. Хайда эрэ оннук курдук толкуйдаабытым уонна дьэ ол кэнниттэн үөрэхпин бүтэрбитим ээ бүтэриэм да бырахан кэлбитим короче атын по семейным причинам төттөрү ол икки икки курс үөрэнэн бараммын бүтэрэн кэллэҕим дии уонна ыйыталаспытым айылҕалаах ийэм дьоннортон ол хаартыскатын иһин көрдөрбүтүм дьэ ону хаартыскатын көрбүппэр ол били телевизора баар батта телевизора уоттаах Ол аллараатыгар маннык комод турар һэ, маннык тардыылаах. Ол онно хайдах эрэ маннык куоска курдук маннык маҥан силуэт баар этэ. Уонна биир эмиэ маҥан силуэт, бу хубудик кэнэн эмиэ маҥан силуэт уонна хубудикки хаамый өйдөөн кэлбитим оҕо иһирэйэ көстүбүт этэ. Ону ыйыталаспыппар ото туох диэбиттэрэ, биир айылҕалаах уол эн Өтө көрөр буолуоххун сөп иһин диэн курдук эппиттэрэ. Ону итэҕэйбэт буоллум ама хайаан иһин диэбит курдук. Эн төрүттэргэр ойуун баар диэбиттэрэ. Итэҕэйбэтэҕим. Уойбуттан итэҕэйэн буоллаҕа дии. Ээ биһиэхэ төрүппүтүгэр ойууттар бааллар да иһин диэбиттэр. Ону эн хантан билэҕин диэбит. Это миэхэ эппиттэрэ диибин бу. Такая вот история диэбит курдук. Бэйэм онтон Чинэкэ диэн дэриэбинэ улаатыннарбыт уола буолабын. Абыйга төрөөтөҕүм дии, уолбут диэн дэриэбинэтигэр. Онтон 1999 сыллаахха көһөн барабыт буоллаҕа дии. Миэхэ биирдэ оннук кэпсээбиттэрэ. Лөпчүө диэн оттуур сирбит баар. Ону оттуур сирбитигэр сайын аайы таххабыт, оттуугун, омурҕан кэмэ, чаайдыы олороҕун, уонна били туохтары түбэлтэлэри, ол быраас буолбут маннык кэпсээннэри, күлүүлээх манньыннарын кэпсэтэллэр батта. Оннук олороорун маннык кэпсээбиттэрэ миэхэ биирдэ. Биир үүтээн баар. Это үүтээн буолбут, дьиэ, дьиэ буоллаҕа дии. Сураҕа этэллэринэн улахан маннык көһүү буоллаҕа дии. Уотту диэн маннык аһайлык баар, Лөпчүө диэн аһайлык баар. Ол аһайлыктарынан олордохторо дии уруу туруккаттан. Ону олор сүбэлэһэннэр давай биир дэриэбинэ буолуохха диэбит курдук. Ол Чинэкэ төрүттэринэн хаҥана диэбит курдук. Ол онно оҕонньор олом барбаппын диэбит үһү. Ээ чэ хааллын диэбит бардахтара дии. Онтон Сотору буолан баран кэлэллэр буоллаҕа дии, ол иһиргэ. Ону үүтээнин аттыгар хатыҥ маска бээтийэ тиинээспит этэ. Уонна ол били туга баар буоллаҕа дии, баччааҥҥа дылы дьон кэпсииринэн саас кустууллар, кусчуттар, күһүн кусчуттар инньэ курдук маны таарыйан ааһар сирдэрэ буоллаҕа дии хонон, чэйдээн, курдук аһаан олорор сирдэр буоллаҕа дии. Ону сөбүлээбит киһитин киллэрбэт үһү. Хас даҕаны билэр киһибин оннук били утуйа сыттахтарына ону атахтарыттан тардан таһаара таһаара турар үһү. Биирдэ өйдөөн көрбүттэрэ маны туохха таһырдьа сытар буолаллар хайдах хайдаҕай диэбит курдук. Эмиэ ол туохха үүтээҥҥэ сыыспат буоллахпына сөп. Но точно Чинэкэҕэ этэ. Эмиэ булчуттар кэлбиттэр үһү. Ааннарын хатаатахтара дии. Хатанан бараннар утуйа сыттахтарына арай ааннара аһыллан кэлбит үһү. Хайа эрэ маннык ким этиллэ уһун. хап-хара киһи киирэн баран тугу эрэ бырахпыт үһү биир киһитигэр. Ону хайаабыта маны хайаабыта туппута ол табаарыһын төбөтө короче. Ол табаарыһын төбөтүн туран ынырык халыр босхо барааллар куттаннаҕа хайдах хайдах Ону табаарыһын көрдөҕүнэ утуйа сытар үһү төбөтө баар үһү Онтон хайдах эрэ били маннык онтон төттөрү таххан бараабыт үһү. Уонна аанын манан бэрэбиэркэлээн көрдөҕө дии. Аана хатааһыннаах турар үһү. Оо дьэ иннииттэрим аһа атыахха наада, чабырыахха наада диэн хомунан хайаан тарҕаспыттар. Били аномальные зоны диэннэр бааллар батта. Обычно туох суолларга инньэ курдук авария буолар сирэ инньэ курдук диэ. Бүлүү Бүлүү баар буоллаа дии Бүлүү куората. Бүлүү куората уонна Чинэкэ диэн дэриэбинэһэ. Онтон били чугас сытар 15 мүнүүтүнэн сылдьаҕын массыына билигин асфальт буолан ынырык түргэн. Ол икки ардыгар туох били саамай норуокка кэпсэммит, литератураҕа даҕаны киирбит араҥ уонна таптал маһа баар. Бэс сыыспат буоллахпына уонна хатыҥ. Дьадаҥы уол били баай кыыһы таптаабыт, хамначчыт уол иһинньиги курдук. Ол уолу ылан баран ыарыһахтарга ыытааччыттара проказа ыарыылаахтарга диэбит курдук хоруйан. Онон өлөөхтөөбүттэрэ. Уонна ол кинилэр үүннэрбит мастара баар. Ол суолун аттыгар Сосновка диэн суолун аттыгар обычно авария бөҕө буолар инньэ. Сураҕа ол аварияҕа түбэһэллэригэр туора кыыс көстөрө. Кыыс көстөн олоссор эбэтэр хайдах эрэ маннык хуолга киирэн биэрэр ону туораннан аварияҕа төкүнүйэн хаалаллар инньэ курдук. Улахан авария бөҕө буолар онно ити Чинэкэ уонна Бүлүү икки ардыгар. Мин оттон үлэлээбит сирим ынырык элбэх. Чурапчы Мындаҕаайытыгар народный театр баар буоллаҕа дьэ. Дьэ ол народный театр били кэпсээн бөҕө буоллаҕа дии. Бэйэ-бэйэбитин кэпсэтэбит эмиэ. Били үчүгэй баайбыт маннык турукка киирэн баран маннык кэпсэтэҕин батта. Үчүгэй баайдык маннык хайдах эрэ атын баҕайы маннык айылҕаны кытта маннык ситимниир курдук маннык хайдах эрэ түбэлтэлэри кэпсэтэрбин биһиэхэ бүлүүбүт батта. Ол оннук кэпсэтэ олордубут. Ону туохха киирбиппит? Суоһалдьыйа Толбоннооҕу истибиккит буолуо дии. Аты ким эрэ истибитэ буолуо, ким эрэ истибэтэҕэ буолуо. Ону учууталбыт эмиэ кэпсээччи Чурапчыга буолбут түбэлтэ. Эмиэ сатамматах таптал туһунан буоллаҕа дии. Эмиэ баай, кыахтаах ыал Саамай маны кистээн, саамай маны харыстаан туппут кыыстара кып-кыраһыабай, уһун суохтаах, этинэн-хаанынан мап-маҥан кыыс оҕото суоһалдьыйа долмонноох диэн баар этэ. Уолум хамначчыт буоллаҕа дии кинилэргэ. Үлэлиир, мас мастыыр, онтон үлэлиир, хайыыр, балыктыыр, бултуур дииллэрэ буоллаҕа дии. Ол кыыс кини баайыттан буолбакка, кини ис дууһатын сөбүлээн, таптаан кинини таллаҕа дии кыыс. Ынырыктык таптаһаллар үһү. Ханна даҕаны маннык күүстээх таптал диэн суох үһү. Ону Төрөппүттэрэ билэннэр соһуйа хаалбыттар, соһуйан бараннар хайыыллар буоллаҕа уу ээ биһи кыыспытын кыахтаах эрэ уол ыалга биэрэбит инньэ курдук ынахха сүөһүгэ атастаһыахпыт баайга-дуолга олоруохпут инньэ курдук уонна биир баай уолу кытта көрсүппүттэр уонна айаннаан кэллэҕэ дии дьэ мин Бу кыыскытын ойох ылар буоллум диэн курдук кэргэн кэпсэтэ кэлбиттэр. Суоһалдьыйа Толбонноох эппит үһү: «Эн миигин кэргэн ылыаххын баҕарар буоллаххына, бэйэҥ алааскыттан сөп, бу мин алааспар дылы, бэйэҥ алааһын сэргэтиттэн мин алааһым сэргэтигэр дылы, ат хас хардыытын аайы көмүс монетаны ууран ис» диэбитэ. Оччоҕо биирдэ кэргэн тахсыам диэбит. Ону хас да түүн, хас да күн оннук хас хардыытын аайы маннык монетаны ууран испиттэр, монета. Ууран испиттэр, ууран испиттэр, ууран испиттэр, ууран испиттэр. Уонна ол алааспыт чугаһаатаҕа дии. Аҕыйах хардыы хаалбытыгар онно ол киһи ньиэрбинэйдээн баран ол көмүс маннык мөһөөччүгү хостоон баран маннык бырахпыт. Элбэх баайын иһин биир тиийэр диэн. Тух бүттэ. Кэргэн ылар буолбут диэн. Ол күн ыһыах ыспыттар, ол дьоро киэһэтэ буолбут, уруу киэһэтэ буолбут. Алгыс иҥин тылын этэллэр батта, алгыстыыллар, хайыыллар иҥин диэн курдук уонна туойаллар буоллаҕа дии ол аҕаны. Ону ол уола үчүгэй баайытык маннык баран иһээрэн, туойа турааран эмискэччи үөҕэн барбыт үһү ол кыыһы. Эн мин баайбын-дуолбун барытын барытын оһох хааллардыҥ диэн хаччабын диэбиппит. Ону кыыспыт ону сөптөөҕө буоллаа дии ытыы-ытыы таххан кэлбит һэ. Ол бириэмэҕэ уолу били туохха мас мастата ыытаа истэхтэрэ ини. Уонна ол кыыһы көрдүү сатаабыттар уонна Булбуттарыгар маска ыйанан турар үһү. Ол арааза таххан бэйэтигэр тиҥнээспит. Тарҕаспыттар, хайаабыттар, ытааһын соҥооһун, айманыы, хайдах буолабыт, хайыыбыт диэбит курдук. Дьэ онтон уоллара кэлбит үһү, кыыһа хайыы-үйэ оннук көмүллэ сытар буоллаҕа ити. Биһиги таптыыр тапталбытыгар тоҕо мэһэйдээбиккитий диэн били маннык туохтарыгар этэ сатаабыт төрөппүттэригэр өйдүөхтээх этигит буоллаҕа дии дьол харчыга буотах дьол истиҥ сыһыаҥҥа айын диэн маны көрдөһө сатаабыт ону өр өтөр буолбатах ол көмүллэ сытар сиригэр эмиэ маска бэйэтигэр тиийэн ааспыт билигин даҕаны этэллэр ол Чурапчыга мас мастааччылар массыынанан айаннааччылар ыйдаҥа уотугар иҥин ынырык кыраһыабай кыыс көстөн ааһар уонна били маннык эмиэ туора кэпсээн истибитим ону биир аттаах киһи маннык баран истэҕинэ маннык сыарҕатыгар мас иһин хайыыр буоллаҕа дии мас мастаан иһэр буоллаҕа дии мас кэрдэн мас хайытан бэлэмнээн саһааннаан ол онно хайаабыта Кэннин эргиллэн көрбүтэ аны кыыс олорор буолбут, саха таҥастаах. Уонна тугу истибитим, ол туһунан, ол туһунан эмиэ. Барыта маннык сибээстээх буолла кини иһиттэ. Саха театрын испиктээкилэ Суоһалдьыйа Толбонноох диэни туруора сылдьыбыттара. Онно Степанида Борисова эдэр сыдьаарын Суоһалдьыйа Толбонноох оонньоотоҕо дии. Уонна гастролга айанныыллар буоллаҕа Чурапчы улуустарынан Чурапчы улуустарынан вот именно өйдөөн кэбиһиҥ Чурапчы улуустарынан Ээ Ол онно айанныылларыгар били маннык УАЗик барбыт да уханка айаннаатахтара суоппар көрдөҕүнэ туора манна кыыс турар үһү манна хайдах хайдаайыны баран истэхтэринэ кыыс көстөн ааһар үһү Хайдах хайдах хараҕым иирэр дуу хайдах дуу диэбит уонна да алгыы маннык айаннаан испит. Дьэ онно дьикти баайы түбэлтэлэр буолбуттара диэбитэ Степанина Борисова. Оруолбар оонньоору гыммыппар ол сахалыы таҥаһым барыта сүтэ хаалла диэбиттэр. Ким уорбута, ким ылбыта биллибэт. Оннук сүтэн хаалбыта диэбиттэр. Билэр артыыска Онтон баҕар сыыһа кэпсиэм, баҕар кырдьык кэпсиэм. Но киниттэн истибитим. Онтон хайаабыт өйдөөбүт буоллаҕына билиэ ким туһунан. Икки чаһыллардаахха били колледжтар уонна ЯХУлар художественнай маннык колледжтар эмиэ маннык бииргэ олороллор буоллаҕа биир уопсайдар буоллаҕа дии. Ол онно Олордохторуна, короче, биир кыыс хоһугар соҕотоҕун хаалбыт уонна күүлэйдии барбыт. Аанын хатаан бардаҕа дии. Күүлэйдээбит уонна хойут кэлэр буоллаҕа дии түүн. Онто кыратык холуочук игин тук арай хайаабыта иһиттэҕинэ тыастар тыаһыыллар үһү. Кини хоһуттан тыас иһиллэр үһү. Өҥөйөн көрөр буоллаҕа дии. Өҥөйөн көрөн баран маннык хайыыр. Били замочнай скважина туох барбыттабына хайаҕас аан хатыырын тугунан хайаҕаһынан көрдөҕүнэ ол көрбүтэ ыйдаҥа уотугар туох эрэ маннык түөтэ атахтаах маннык сүүрэн ааспыт үһү. Оо хайдах хайдаайын курдук оо наһаа элбэҕи истим быһыылаах диэн аймаммыт хайаабыт хайдах хайдаай диэн аанын арыйбыт дьэ киирбит. Аанын хаптыбыт уонна утуйа сытар буоллаҕай. Арай утуйа сыттаҕына били баттаппыт ахан үһү, туох эрэ көстүбүт хайаабыт иһин үһү. Түннүгүн маннык подоконнигыгар арай көрдөҕүнэ маннык оҕонньор олорор үһү. Кус сыгынньах уппуһун баттахтаах быппыты киин бөҕө буолбут үһү көр. Уонна маннык гына гына олорор үһү. Маннык гынан. Ону айманан куотан хаалбыт үһү короче. Ону хос хоһуттан. Ити ынырык абааһылаах диэн кэпсииллэр һэ уонна бэйэм эмиэ оннук түбэһэ сылдьыбытым. Көрөрүн көрбөтөҕүм гынан баран а то били маннык ол оҕонньоор иһин курдук маннык киһи курдук көстөллөр дии сорох дьоннорго. Миэхэ оннук көстүбэтэҕэ тоҕо эрэ. Миэхэ күлүктээр иһин диэн курдук маннык көстөөччүлэр. Сыыспат буоллахпына 215 дуу, 212 дуу хос. Ынырыктык абааһылаах иһин диэччилэр. Саҥа дьыллар бүтүүлэригэр били хайыым ким эрэ маны практикатыгар иһин барар уже практическая туох барар ити улуустарынан баран практикаланаллар буоллаҕа дии. Онтон биһи бастакы курсиҥ буоллахпыт дии. Ол онно маннык хаалабыт буоллаҕа. Уопсайга олоробут иһин курдук. Хайдах эрэ Ол онно соҕотох хаалаабытым эмиэ. Маннык ыһытабын уонна двухъярустан орон буоллаҕа дии. Тимир оронно бааллабыттан. Ол оннук курдук арай ыһыттахпына маннык тугу маннык хайда эрэ түннүк диэки маннык көрөбүн. Ол көрдөхпүнэ Били тугум шторам баар буоллаҕа дии. Шторам маннык хамсаан барда маннык. Хайдах-хайдаҕай дии санаатым маннык. Хамсаан барар уонна тыал киирбитин курдук хайда эрэ ону маннык хайаатым иһин түннүкпүн маннык хатаан көрөбүн хайыыбын иһин дии үрбэт курдук уже били маны хайаатахпыт иһин дии. Баата иһимээн скотчтаан иһин дии курдук үчүгэй үрбэтин курдук ыһылаас буоллаҕа дии. Гынан баран, хата эрэ ол хос билигин маны чувствуйбунан ол даҕаны кэмҥэ чувствуйбунан наһаа тымныы баайа этэ. Хайдах-хайдах онтон төттөрү ыһыттым. Төттөрү ыһытан бараммын арай үөһэни көрө сатабын хайа киһи уһаҕана маннык Nokia C500 кнопочнайдаах чик-чик-чик ВК киирэбин хайыыбын иин курдук билигин ону туох буоллаай маннык чук-чук-чук барыта сенсорнай иин буоллаай кнопка айуу айа арай аны хайыытым ВКонтакте олоробун ону үөһэни өҥөйөн көрбүппэр арай ол били тугум двухъярусный оронум маннык аллараа түһэн барда маннык Ким эрэ ыһыппытын курдук «Ээ, пахай» диэн бараммын араазы «Ээ, манна хомоото эппин» диэн баран табаарыспар баран хоммутум короче. Ол онтон эһээкэйдэрбин ылан баран араазы ол табаарыспар көспүтүм. Өр-өтөр буолбатаҕа, онно кыыс киирбитэ. Биир хонук буолбатаҕа, ол же киэһэ эпилепсиялаабыт. Бэйэтэ отут ураҕанан иһиттэххэ туох диэбиттэрэ өтө көрөр хайыыр өтө көрөр да маннык аһаҕас эттээх кыыс диэбиттэрэ Петра Алексеева 49 дробь один уопсайа вот Обычный маннык туох чааһынай дьиэ олорум Бэйэм уонна кыра эрдэхпиттэн били түбэлтэри кэпсэтэрбин, хайыырбын ынырыктык астынабын һэ уонна били маннык хайда эрэ мурашки по телу бараалабын ону астынабын ахан уонна Документа дьикти маайа маннык увлечениелаах этим һэ. Документалка көрөөччүбүн. Про призраков, полтергейстов, про фантомов, про паранормальные явления диэби курдук, которые били маннык дьиҥ олоххо баар, дьиҥ олоххо көстөр иҥин туохтары, көстүбэт күүстэри ынырыктык интэриэһиргээччибин. Туохпут бу биһи дьиэбит турар. Бу манна соседтар дьиэлэрэ. Бу, бу манна туох умайбыт дьиэ баар. Ол Чинэкэҕэ. Умайбыт дьиэҕэ хайда эрэ маннык ол аҕана туох этэ Sony Cybershot диэн баар дии. Цифровой фотоаппарат. Ол онно хаартыскаҕа түһэрээччибин ону-маны. Эргэ дьиэлэри, онно-маны баҕар тоҕо эрэ көстөн хаалыа инньэ курдук. Ону ол умайбыт тугу эмиэ маннык хаартыскалаабыппар эмиэ араа өйдөөн көрбүппэр туох эрэ маннык төгүрүктэр иҥин бааллар. Ону мээнэҕэ буотах иҥин дииллэр. Эмиэ айылҕалаах уолтан ыйыппыппар туох диэбитэ. Биир одноклассникым хаартыскатын ыытан буллаа дии. А то бараххан бэтиэртиинэн өлбүтэ. Баччааҥҥы ыллаһаныгын. Так, уонна кини хаартыскатын ыытан баран хайыым ыйыттым. Бу хаартыскаҕа тугу көрөҕүн диэбитим. Уонна ол армияҕа сылдьаарын хаартыската этэ. Биир табаарыһын кытта маннык куттуспут. Уонна кини аттыгар, аллараатыгар маннык төгүрүк баар этэ. Ону ол туох төгүрүгэ диэн буолбут. Бааһынай уол диэбитэ. Бааһынай уол көстөр диэбитэ. Кини аймаҕа дуу туга дуу диэн. Бэйэти бэйэтигэр тиийиммитэ ол уол. Ол убайа убайа эмиэ өлбүтэ. Онно ол хаартыскаҕа онно көстүбүтэ хайаабыт эппитэ. Ону хайдаайын диэбит курдук били хаартыска тоҕо инник көстөрүй диэн маннык быһаара сатаатаҕым дии. Тоҕо инник көстөрүй хайдах-хайдаҕый диэн курдук. Мээнэҕэ ити быыл эрэ буолбатаҕа буолуо дии санаабытым. Как подтвердилось оннук эбит. Кырдьык туох эрэ. Кини аймаҕа буолуон сөп, кини төрүттэрэ буолуон сөп, ону көстөр буоллаҕына. Ону соһуйуохха наада. Уонна эбэтэр араҥаччылыыр маннык арчылыыр маннык төрүттэрэ туохтара көстүбэт күүстэрэ буолуон сөп. Хаһан баҕара туох дииллэр? Абааһылартан куттаныма дииллэр. Эн дьоннортон куттан. Абааһылар онно бааллар дииллэр. Онно чэ ону биирдэ биир киэһэ туохха эргэ дьиэбэр таххам Аана хатаа диэбитэ маама көрөн. Мама киһи буолла яса хатааппын да ким онно киирэн ону уоруй хайый айыы мама диэн. Хатаа диэтим батта. Тугу хайыы компьютердии компьютердии олорбутуҥ батта диир. Компьютердээтэҕим дьэ туохтаа үһүнүй Сорох дьоннор ону аргылыыллар, хайыыллар, оннук маннык иҥин курдук. Мин нормально компьютердии компьютер аһыы олороммут нормально вот иҥин. Таҕыс диэтим атта иҥин. Сөп таҕыстым. Бары мөҕүллэбит фото. Ону мамам туох куһаҕан киирбэтэх буоллаҕа Мин биир мөҕүллэн-мөҕүллэн кэллэхпит дии. Мин маамабар махтанабын, маамабын таптыыбын уонна бу үчүгэй баайы маннык насыщенный олох, элбэх баайы маннык түгэннэрдээх олох олоҕу биэрбититтэн барҕа махтанабын уонна таптыыбын. Таптыыбын маама. Уонна туох Ол ону таҕыстым инньэ наһаа куттанааччым тоҕо эрэ ол эргэ дьиэттэн куттанабын куттанабын уонна хайаатым хайдах эрэ маннык чугаһаан истэҕим аайы ол дьиэм маннык хайдах улаатан улаатан иһэр курдук хайдах эрэ санаабар мамочки били хайыы буоллаа дии күлүүһүн маннык обычно маннык Аанын били тутааҕар маны хаалларааччыбыт. Онно ким эрэ короче папа дуу, мама дуу иһирдьэ маннык укпут этэ. Дьэ укпутун ну мин хайаатым мама куттана куттана хайаатым уонна ыллым. Ону тоҕо турдум эмискэ баай. Кэтээн манаан турдум. Эмиэ били интириэһим били хайыыр буоллаҕа дии. Тохтоппот буоллаҕа дии миигин. Арай иһиттэхпинэ тимир тимиргэ охсуллар тыас иһиллибитэ. Туҥ! Хайдах хайдаай диэн буолбута. Ээ, мамочки диэн баран, кэбиэс, кэбиэс диэн ааны хатаатым. Ону киирэн хаалбытым. Ону утуйбутум. Хайа туох буоллун? Ээ, ох диэбит. Ол эргэ дьиэҕэ биир тимир ууһа олорбут эбит, оказывается. Омуруус уус диэн ол Чинэкэҕэ. Эргэ оскуолабыт тутуллубута онтон ыраатта 60 сыллардаахтан тутуллубут буоллаҕа дьэ. Онно били хас даҕаны дэриэбинэлэр кэлэн үөрэнэр оскуолалара буоллаҕа дьэ. Ол Өкүндү буоллун, Сосновкалар быһыылаах этэ уонна Бөтүҥнэр ол биир оскуолаҕа кэлэн үөрэнээччилэр диэн курдук. Хас да хас да киһи хас да көлүөнэ кэлэн ааспыт, үөрэммит, ытаабыт, үөрэх, билии ылбыт оскуолалара буоллаҕа диэн. Мас оскуола этэ. Дьэ билигин көтүрүллүбүтэ. Билигин чэ саҥа оскуола тутуллан эрэр. То тутулунан эрэ саҥа оскуола. Аны хаһан эбит көрүөхпүт буоллаҕа дии арыллыытыгар тиийэн. Ол оскуолабытыгар хайааччылар дии. Эмиэ кэпсээн бөҕө буолааччы. Ким эрэ сыаптаах эмээххин баар дииллэр этэ, ол били өрөбөлүүссүйэ кэмигэр сордоон өлөрбүт эмээххиннэрэ эҥин маннык сыаптаах эмээххин маннык көстөр иһин диэн баар этэ уонна балтым кэпсээбитэ, бииргэ төрөөбүт балтым Диана диэн. Биирдэ охранник үлэлии киирдэҕэ дии. Ол үлэлии киирбитигэр чэ сменатын туттарбыт, хайаабыт Сменатын наоборот ыллаҕа дии. Кинигэ туттараллар буоллаҕа дии. Уруйан хайаан барыта тэҥҥэ оннук маннык бэлиэтэнэн. Ону били хоһугар сыттаҕа дии. Хоһугар сытаар арай ол сыттаҕына физзалга мээчик тыаһа тыаһаан барбыт тук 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 баскетбольнай мээчик тык тык хайдах хайдах арыйан көрбүтэ тохтоо уучун Хайдах хайдаһын ааны аһаппыт арай иһиттэҕинэ эмиэ өрөтөр буолбакка оҕолор саҥалара иһиллэн барбыт үһү. Ыы кэбис доҕор диэн баран онно мин үлэттэн уурайдым, үлэлээбэт эбиппин диэн баран аккаастаммыт үһү. Хас даҕаны инник түбэлтэлэр бааллар Чинэкэ оскуолатын туһунан. Эргэ буолан оннук туохха информацияны хаалларан кэбиһэр буоллаҕа дии ол мас Били кэпсээбитим батта Бурятияҕа үөрэнэ сылдьыбытым диэн. Онно биир тувинец уолу кытта маннык доҕордоһо ааспыппыт. Үчүгэй били иккиэн туох курдук этибит анаан көрдөх Тимон и Пумба баар буолан. Мин ыргаммын, кырабын, кини улахан, доруобай эмис Аны оннук сылдьабыт, приколлаһабыт, дьээбэлээбит, дьээбэлэһэбит. Эмиэ историяны түбэлтэ кэпсээһинигэр киирбиппит. Түбэлтэ кэпсээһинигэр киирэн бараммыт хайыыппа. Кэпсээтэ. Мин балтым подругата подругатын туһунан диэбитэ. Москваҕа үөрэнэллэр буоллаҕа дии, студеннар. Онно үөрэнэ сылдьааран ол балтын подругата уопсайтан эмиэ хатамматах тапталтан бэйэтигэр тиийинээр, түннүктэн сынаар. Дьэ уонна били тугун өлүгүн туваҕа илдьэллэр буоллаҕа дии. Сыыһарым буолуо ханнык куоратын эппэтэҕэ. Ол онно бырастыылаһыы буоларыгар хаамай аймаммыт хайаабыт туга эбит, аҕата эбит. Киниэхэ туох маннык планшет бэлэхтээри гыммыт үһү. Кыыһа аны бэйэтэ тиинээһэр буоллаҕа дии. Ол бэйэҥ төрөппүт оҕоҥ уһуох баҕалаалара диэн алдьархай буоллаҕа диэн отон үс хоннорбуттар. Уонна туох ол планшета аҕа киһи айманан хайаабыт үһү, хоробугар угаа испит үһү. Симкалаах туохтааҕый? Уонна өр-өтөр буолбакка с неизвестного номера вообще маннык туохха да нүөмэрэ көстүбэт үһү неизвестный абонент диэн курдук да хааччыбат да хаста хаста даҕаны маны маннык звонок кэлэр буолбут үһү киниэхэ аҕатыгар уонна туох туттар тылын туттар үһү ол кыыс чэчэк чэчэк диир үһү ол аата сибэкки диэн бэйэтэ туттар тыллаах үһү бэйэтэ чэчэк чэчэк диир курдук аны бэһиэлэй баай кыыс буолла Ононнук диир чэчэк чэчэк мин тоҥнум эйин диэки курдук хайыыр үһү Онтон ону истэн вообще хараҕын уута оҕом билиннэ диэки курдук бастаан кистээбиттэр үһү чэ кэпсэтэ сылдьыахпыт онно маны диэки курдук айманан буолла төттөрү төнүннэрэн иһин баарын буллаай Дьэ онтон Эдьиийдэрэ ону истэн баран хайаабыт үһү. Ээ ойууннарыҥ ыраахха хайыаххына это ненормально диэтэҕэй. Ойууннары хайаабыттарыгар били дүҥүрдээн хайаан оннук-маннык саайталаан хайаан дуҥ-дуҥ-дуҥ хайаабыттарыгар эппит үһү эһи сыыһа көмпүккүт тутуспатаххыт диэбиттэр үһү бэйэтигэр тиийиммит киһини ол сүкүн араазыманы көмүһэйиэхтээххит диэн курдук эппит үһү Ото кинилэр кинилэр атын буоллаа дии билбэтим онтон оннук диэбит үһү уонна тоҕо түлүпүөннү ол кыыска маннык биэрдигит ууран хааллардыгыт диэн курдук ити баар диэн онно этэрэ табаарыһым маамам ол дьоннорго баар буоллаҕа дии ол бииргэ төрөөбүттэриҥ буоллаҕа дии ону истэн турдаҕына эрийбит үһү оннук курдук кэпсээн Бу соторутааҕыта буолбута үһү. Ата тугу квартира квартира курдук хаҥа квартира буоллаҕа дии. Ол онно олоробун, бэйэм соҕотохпун. Арай түүн буолла, ону били хайда эрэ хороҕор уоту маннык холбоон баран утуйабын, утуйа хаалабын алҕас. Ону биирдэ маннык уоту холбоон баран маннык утуйбуппар, арай утуйа сыттахпына маннык чувствуйдааппар маннык кыыс маннык илиитинэн көхсүбүн таарыйбыта. Хайдах-хайдах диэн уһуктан кэлэбин. Уонна уоппун арааран баран утуйдум. Түүл түһэбин ээ. Ол түһээтэхпинэ мин били туохпуттан таххыбыт курдукпун, туора олоробун, утуйа сытабын бэйэм. Уонна кыыс тобугар сытабын. Уонна кыыс сирэйэ көстүбэт маннык хара баттахтаах этэ. Уһун кырасыабай. Ол утуйа сыттахпына арай Дүҥүр тыаһаан барбыта. Дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ Тыаһа күһүрэн, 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 күһүрэн. Утуйа сатаан бу маны илиибин үөһэ таһаарабын, тутабын уонна дүҥүрү тутабын уонна хаайар тугун хайыы умна истимэ аатын бырастыгына уонна ынырык саайан барабын дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ ол тыаһы батыһан барабын дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ Эмиэ уһуктан кэллим. Уһуктан кэлбитим, арай инстаҕа киирдим, хайда-хайда туох буолла бу вообще Инстаҕа киирбиппэр биир кыыс суруйбута алтыһар кыыһым, подругам. Уруйар, уһуктан кэллим диэтэ. Туох эрэ тыаһаата, аан маннык, э, туох аан буолуо да маннык остуолу остуол тыаһаата дуу, хайаата туох эрэ тыас тыаһыттан уһуктан кэллим диэбит. Араас эмиэ уруйбута тоҕо эрэ билбэтим. Хайда-хайда инньэ курдук ону кэпсээбитим уаа хайда-хайда инньэ курдук соһуйбута вот инэн түбэлтэлээх остуоруйаларын түмүктэннилэр истибит дьоҥҥо барҕа махтал Сака Айаалга суруттарыҥ подпискаланыҥ лайкта туруоруҥ Туох баар биэриилэрбин муос тиһик саҥалыы стриминговай сиригэр көрөр кыахтанныгыт. Маны таһынан ол сервиска биллэр-көстөр сахалыы киинэлэр киирдилэр. Мун өссө даҕаны араас саҥалыы бырайыактар бииртэн биир түмүллэ-тиһиллэ туруохтара. Онон Айаал видеоларын муос видео тиһиккэ киирэн көрүн. Выпуск бүтүүтэ эһиги ыыппыт дьиҥ олоххо буолбут кэпсээннэргитин биирин талан ааҕар буолуҥ. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр инстаграмҥа хоруйун. Мин кыра эрдэхпинэ панелька дьиэҕэ олоро сылдьыбыппыт. Бу санаатахха ыалдьаары гыннахпына наар биир түүлү түһүүр эбиппин. Түүлбэр сосед оҕолору кытары подъездка мустан «Море волнуется раз», ол эбэтэр «Заморозка» оонньуу сылдьар буолабыт. Оннук оонньуу сылдьан хамнаабакка турар времябытыгар арай ведущий оннугар эмээхсин кэлээччи. Оҕолору маныы-маныы миэхэ чугаһааттар чугаһаан иһэр буолар. Уонна миигин эрэ тута кэлбит курдук үөннээх баҕайытык көрө-көрө тиийэн кэлээччи. Мин сатаан куоппаппын да, хамсаабаппын да, оннук кэлэн үнтү кычыкылатан барааччы. Оннук баттата сытан уһуктан кэлээччим. Уонна өр буолбаххабын, ыалдьааччыбын. Онтон кэлин билбиппин бииргэ төрөөбүт эдьиийим эмиэ ровно оннук же түүлү түһүүр эбит. Хата атын дьиэҕэ көспүппүн кэннэ оннук түүллэри түһээн бүппүтүм уонна албыннаабыт курдук ыалдьыбат буолбутум.